Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon-ik tha. Karbi Anglong along puthot regional party akimi mate rat chari asong akimi kesengji aphan mate amahang kepathekji aphan pura pini Diphu Central Forest IB along International Day of World Indigenous Day arni pen kapachetongdunsi Indigenous Party for People, IPP, Parliamentary Committee rat angno kachepaklang. Bangso amei along penang an apor kaprek kaprek indigenous akhei atum akesung aputhak lamthe chepachoipon. Bangso amei along jasemet Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A aputhak koson pensi kacherap kacheto pensi pachun unjima athe Karbi pen Dimasa akhei ahini atum hemprek kachohang chot ke nahok ta chundam un-e. Lasi Karbi Anglong arlo kedo indigenous akhei kedo-an chingrumpet pensi hemprek kehang nangji puta mei along chethanpon. Karbi Anglong arlo akaprek akaprek akhei barim atum akesung aputhaksi ardi pipon. Aphrangsi jongsi hemprek le kechunlo pulote akaprek indigenous akhei ST pen chenglok emethang fundamental rights haihui kachelong nangji aputhak ta chethanpon. Anparta longle phelang jutang jubat pen akaprek identity ason son akesung kache-otthipji aphan ta mei along chethanpon. Bangso Indigenous People Party, IPP, non amat full-fledged kalilang. Non amat preliminary committee asonsi meiphu Rajen Timung, konchunbang Khalasi Hanse atum aphan chepekchotlang. Lasi kevangjilang November mate February achiklosi Indigenous People for Party, IPP, rat chari asong full-fledged sengponpo puta pherangke athengno pangdakpon. Bangso rat chari asong achatai along penang an asong klembang atum kevangji angring do lapen ove kimi atum aphan ta kengkam kachejordun pen kam klem rapetji aphan tovar thopon puta Timung asangho choningripon. Pini bangso amei along KCS konchunbang abarim Saising Rongpi, rat asai klembang David Rongpi, Karbi Union of Nagaland konchunbang Samuel Rongpi atum alohi aman pen chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen non birta angton pen arjupon-ik tha. Observe কৰিম। গতিকে আমি পটককৈ মানে এইটো ভিজন নাই, এইটো কৰিম বুলি। 7-8 দিন এই এইটো কৰিম বুলি ভাবিছোঁ, ঠিক আছে, এইটো কৰিম। কিন্তু সেইটো লগতে আমি পাৰ্টিটো লৈ আমি কনষ্টিটিউশ্যনৰ ড্ৰাফ্ট কৰি আছোঁ। সেইটো ড্ৰাফ্ট কৰাৰ সময়তে নাই, এইটো কৰাটো ভালেই হ'ব, গতিকে আমি ইয়াতে লৈ যাওঁ। গতিকে আমি আপোনালোকৰ পৰাহে জানিব বিচাৰিছোঁ আমি। ডিমা হাছাওৰ পৰাও কিবা কৰিছে? ডিমা হাছাও আছে, ফাৰ্ষ্টটো। মানে মেইনটো আমাৰ লোকেল পাৰ্টি যদি হয়, ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলং, দুইটা ডিষ্ট্ৰিক্টটো বহুত জৰুৰী হয়। আৰু কথাটো হ'ল, ST কথাটো হ'ল, আমি গোৰ্খাৰ কাৰণে ST নিদিলেও আমাৰ কাৰণে হ'ব, কিন্তু আমাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ যিটো আছে, এইটো ইণ্ডিয়ান যিটো সংবিধান মতে, এইটো আমি পাই থাকিলেই হ'ব। আৰু বাদ বাকী যিটো কাৰ্বি আংলঙত যিটো কিবা কৰিব লাগে, ষ্টেট, আমি মুভমেণ্টত আমি লাগিব লাগে, আমি ছাপোৰ্ট আমি কৰিম। এইটো ষ্টেট হ'লেতো আমাৰ চবৰ কাৰণে, চব জাতিৰ কাৰণে ভাল না, টকা পইচা সৰহকৈ আহিব, পষ্টটো বেছি আহিব, যি হ'লে B, ST under যিটো ৰিজাৰ্ভৰ বাহিৰততো তেতিয়া বেছি আহিলেতো অন্য জাতিয়েওতো পাব না, তাততো আমাৰ একো দুখ নাই। কিন্তু কথাটো হ'ল আমাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট যেনেকৈ APHLC বিলাক চিষ্টেমটো কৰিছে, এইটো গোৰ্খা বুলিতো নামটো মেনশ্যন কৰা নাই, হ'লেও আমিতো নন ট্ৰাইবেলতে পৰি আছে ন। তো তাততো অলপ হ'লেও দুখটো লাগে। এই এনেকুৱা ধৰণৰ হ'ব নালাগে। বাদ বাকী যিটো মুভমেণ্ট, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ষ্টেট মুভমেণ্ট হওক, যিটো ছিক্স শ্বিডিউল। Tapi pini nelitum kachingrum ke lapu helo, aningkanvang ta lason, la World Indigenous Peoples Day abang ke pirthe adangpi tame lasonsi talon ponbom, lasi nelitum sitame IPP pusitame, IPP pen pusitame nelitum tame kechengsi, lasonsi pini arni abang dak abang ke ka-observe ponlo. Lapen ke la IPP abang ke nelitum la party, political rat chari party asonsi pamanpo, pusitame non abang ke full-fledged committee kalilang, lake preliminary committee. Lasi amen amatha lake indigenous pulo apot, lasi nelitum abang ta matha pensi, la pacheton pensi, la indigenous pu pacheton pensi, pini labangso amei abang ke nelitum pado ponlo. Lapen ke non kevangjilang an abang ke nelitum la party ahin pensi full kam keklem ponji kedamji aphan nelitum chesik ponlo, lapen ke Karbi Anglong pen Dima Hasao issue mukha, lahai mukha aphan sitame nelitum la party pensi nelitum chingvai chingsai pensi kopi angdeng, ko-an angdengsi klem pon nangji ma, labang ilitum party along pensi chingvai chingsai pensi dengponpo, ajat chin pusitame. Ilitum ladak abangke Karbi Anglong abangke non abangke akesung asi esai, mane ason ason si nangklangbomlo. Tumi tumi dikha pusitame bang samjin pen ladak PGR, VGR aputhak pusitame kachesong pusitame, haladak pusitame achanak la mi police military force pen lapen ladak government kachari atum aron re pen ketheng kechok, hilik, amu ke-ap, lason pi dolo, pusitame lahai ke mane theklongbomlo, government failures lahai theklongbomlo. Pen sitame ilitum la Karbi Anglong sitame la Inglong aso atum a-right mukha abangke non abangke ilitum pen ponbomlo. Like non pudam pusitame ilitum land right pusitame development amen pen, kopine amen pusitame hajar hajar bigha pen pon non la APDCL punon pen Karbi Anglong Dima, Karbi Anglong angbong, government angbong agreement kachitok pusitame 20,000 bigha bak do, almost 20,000 bighas. Hala sitame laso alongle pusitame ilitum nangke phusar, phisar pen ilitum aphan nangkethik pikang alongle. La laso alongle si non abang ilitum issue selet atum an aphan abangke mo akesung si ilitum aphan abangke thekpon tholongpo. Lasi nelitum mathalo je non abangke isi common platform la indigenous atum an, Khilonjia atum an chingrum pensi isivet eklai pen do pensi labangso party aphan abang ilitum an sangsong pensi ilitum a-right amukha abang klem pon nangpo. Ilitum main issue abang pilo. Main issue ke Article 244 helo ilitum ke. La Article 244A issue along abangke ilitum kadokave akhei atum aphan sitame panglo pon-et pen ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao along madu akhei aphan sitame ilitum isivet eklai vet pon pensi halaso issue abang ilitum issue abang chun ponji. Lasi latum aphan bat pondet pen abangke ilitum pachun kedaji. Lasi ladak akhei barim kedo atum pen chelangpet pen eklai vet si ilitum abangke labangso issue abang chun ponji. Non pusitame la PGR, VGR sitame halatum pen sitame eklai vet pensi ilitum chesong pon nangji, pon nangji. Lalo isi abangke, lapen isi abangke ilitum party ke dopiklo te ba, party ke amahang thekbom, vir dobom, ba dona abangke function avedetlo, lason ta bedolo. Lasi non abangke ilitum chengthulo je new one, monit atum ke non kepilo akimi, aber issue da concept, new concept, new visions alongsi, laso abangsi nelitum abang non abangke keponji aphansi bor-ilo. Lasi non ove kimi atum aphan sitame neli labangso nanglitum ajugiri pen neli pu abang atum abangke ove kimi atum sitame non keklem meji aphan, akimi a-concept along, akimi a-concept along, ke khei apharman, longri apharman, longle phelang kacheraiji akam apharman abangke labangso party abangke tar dak pensi ningjelo, lapen ke ladak le nanglitum nangcherap ding aphansi neli appeal lo, la isi lo, lapen ke labangso party abangke, ladak abangke ilitum abangke kadokave akhei pen panglompet pen ilitum akesung akemang, ilitum akesung kedo kadokave apharman sitame labangso party pen ponlo. Local issue punon, akesung kablek kablek issue, youth do problem, youth problem do, job a-problem do, di economic problem do, life sustain a-problem do. Hala kadokave apirthe sitame laso party pen abangke, laso ansose kechesong ponji tame keponji lapen labangso government jongsi ilitum labangso bo arnam arni jongsi cheton pen rat nangcheto pen jongsi labangso council me cherai long pusitame kechengsi ke youth atum aphan development kosonsi vanai ma, life sustain kosonsi planning ma, kat 100% pen 100% educated youth atum aphan ke lake job abang ke pi-un-elo. Pusitame halatum a-life sustain aphan abang kosonsi vanai ma, halaso policy abang abangke party along policy abangke adopt lo. Lasi halon abangke party abangke non abangke constitution sitame non si kimbom rakbom lang, tangte lang. Lasi non kevangji November achiklo abangsi officially abangke labangso party abangke launch ko lang. Rat Chari Asong. Labangke full fledged Rat Chari Asong lapen not only Karbi Anglong, Dima Hasao lake adangpi North East India aphansi kemathalo lapen North East India an keponji aphan abangsi nelitum mathalo lapen ke labangso office abangke headquarter abangke Diphu si dopo. Lapen Diphu pensi operate po nahok state aphan sitame. Non mat secretary president pu. Non mat abangke secretary president pu abangke chibak pu abangke avelang, alangli abangke non mat ke secretary along enbomlo, lapen kalasi ansi neli abangke chief convener asonsi enbomlo. Lason ta seji pu best part ta inut banghini pilo. Sitame labangke full fledged committee kali, mo labang preliminary committee. Lasi non kevangji November achiklo abangsi lake full fledged committee dopo lapen halaso abangsi officially declare po. Pini abangke nelitum labangke preliminary committee pule pu chok.